Saa sya vilingi wa maũvoo. Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1 wa kĩokonĩ, na ũmũnthĩ twĩ wa katatũ, matukũ nĩ 19, mwai wa 11, mwaka wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana kĩoko kyaku nĩ kya kwaĩla waamũka ata. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Twĩambĩlĩlya, ĩvyũvĩ ya kĩũteti na kũthimana vinya nĩyĩendeeie ũkũsĩwa katĩ wa mũnini wa President Kithure Kindiki na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kumana na kambeini sya ũsakũani mũnini wa kĩlio mbunge kya Mbeere North kauntinĩ ya Embu, na vala Gachagua na Kindiki maminĩte kwĩyava kwaka masenzemwa kĩsionĩ kĩu nginya ateti ala meũkwata mbau masinde ũsakũaninĩ ũsu wa matukũ 27 mwainĩ ũyũ. Kavindanĩ kau, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nake nũtongoesye atongoi ma United Opposition kũmũkũnĩa maleve Stanley Kenga na ũla ũkwĩtye ũyũmbe wa Magarini na kyama kya DCP o ũsakũaninĩ ũsu mũnini. Mercy Augustus nũkũtũelesya. Ũsakũani mũnini wa kĩvĩla kya ũyũmbe kũya Mbeere North kauntinĩ ya Embu wĩoneka wĩ wa kũthimana vinya katĩ wa mũnini wa President Kithure Kindiki na mũtongoi wa kyama kya DCP, na ũla nĩ mũnini wa President wa tene Rigathi Gachagua. Mimi nitatoka hapa tarehe 28, na nitatoka hapa tukiwa na Lendan Muthende nikimpeleka bunge. UDA imekufa, haijakufa? Mtaizika siku gani? Mazishi ni ya lini ya UDA? Kwa mũthenya wa katatũ kĩatĩanĩsyo, Gachagua nĩũendee na kũmũkũnĩa maleve mũteti wa kyama kya DP, na ũla ũkwetwe mbau nĩ ngwatanĩo ya ũlei ya United Opposition, Newton Kariuki. Ngalĩko ĩngĩ, nake Kindiki kwa mũthenya wa kelĩ kĩatĩanĩsyo, aimwĩtĩsya kura ũla ũũngamĩte na kyama kya UDA, Leonard Muthende. Ndio Kasongo na Karida wajue wa mbele, hapana watu ya kuchezewa. Tuangushe hii mtu ya UDA, tuchague Karisi. Alafu ile kazi ya maana zaidi, Kasongo mwenyewe tuangushe, tuweke Riggy G. Mtaniweka? Ni kwa nini tunawasihi kwa heshima kubwa watu ya Mbeere North kuchagua leo wa Muthende? Ni kwa sababu hii barabara Ruku na sisi tulikuwa tumesukuma, na mahali Ruku amepata uwaziri, sasa ilikuwa pesa imepatikana na imetangazwa, lakini bado haijajengwa. Aineenea sokonĩ wa Kageri na Kiandu ila syĩ Ndawa Ward, Gachagua nĩwenda ene nthĩ ma Mbeere North maikatewe wia nĩ silikalĩ, aimakany'a ĩũlũ wa kũsakũa atongoi ala meũmane ivaki. Si mimi nilitangazia nyinyi? Tumefungua hoteli ya Kasongo na Soprano na Ruku na Karinda na Muthende. Alafu hoteli si tumefunga sasa? Sasa tulisema ndovu hawezi zikwa na nini? Na pembe. Ing'olewe pembe, alafu izikwe. Ile mtu haelewi watu ya Mbeere ni huyu Kasongo. Na hii mtu yake ile inaitwa Soprano. Hawa hawajui watu ya Mbeere. Mimi nataka watu ya Mbeere, mtafute heshima ya Wambeere tariki 27. Ndio huyu Kasongo, watu ya Mbeere wakitajwa, anainama chini. Kasongo anaweza dharau watu ya Mbeere. Akiwa ametumwa pesa kidogo kidogo, ati wachague mtu ya UDA. Si atatudharau? Nake Kindiki aineenea kĩsionĩ kya Karambari nĩwavũthĩĩsye Gachagua vaa aimenda ene nthĩ matwaĩĩsye kambeini sya mũuo. Wewe ambao umekuwa kwa ofisi kubwa, haukutuletea hata barabara moja. Hakuna stima ulileta hapa. Hakuna maji ulisukuma ukiwa deputy president. Saa hii ndio unakuja na kisirani cha ya mwisho, na hukuji hata na nidhamu, unakuja na wahuni wa kupiga wananchi ati kwa sababu ya kura. Kwa hivyo mambo ya kura sio mambo ya kupigana na vita. Kama hakuna kesho, huwezi kupigana na ndugu yako, kutupa mawe. Wangapi kwa roho safi watampigia Mheshimiwa Kenga kura? Nataka nione. Kũngĩ nĩ kana namo atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoiwe nĩ ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩmatwaĩĩsya kambeini sya kũmũkũnĩa maleve Stanley Kenga, na ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũyũmbe wa Magarini kauntinĩ ya Kilifi na kyama kya DCP nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu mũnini wa matukũ 27 mweinĩ ũũ. Wenzangu hao wakinitunuku heshima, ya kubeba bendera ya United Opposition, mjue Ruto ameenda nyumbani. Na Ruto akienda nyumbani, mimi nitashika mjumbe wenu nyinyi. Msiulize, "Sasa imesalia, sijui imesalia mwaka moja na nusu." Si ni kweli? Lakini mnafuata haki. Uchaguzi wenu mdogo, mbunge wenu hajakufa, hakuna mtu amefutwa kazi, ni sababu kulikuwa na wizi hapa hapa Magarini. Kweli si kweli? Huyu ndugu Kenga alishinda kura, wakamwibia na kura 21. Na tukitaka kuonyesha huyu William Ruto aende nyumbani, ni lazima tuanze kwa kumpigia huyu Stanley Kenga kura, tuaibishe huyu William Ruto. Mkichagua huyu, ataenda akae kama Kalonzo amekaa miaka hiyo yote kwa bunge. Na huyu nimemwangalia, hata mkichukua, mkisikiliza vile ambavyo anaongea, yeye kwanza amesikiliza ground vizuri. Kwa hivyo sisi United Opposition, muungano wa vyama ambavyo vitaunga serikali baada, chini ya miaka 2, tumekuja kuwakabidhi huyu muungwana ili mletee bungeni. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Twĩlekany'a na maũvoo asu, minista mũvĩanĩ wa malelũ na ũkui kauntinĩ ya Masakũ Nathaniel Nganga e mwamba na Magdalene Ndawa, ũla watũaa e MCA wa Matungulu West, nĩmakũlya Akenya na mũno mbaĩ ya Mũkamba kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027 kwa kwĩthĩwa newe mũtongoi ũla ũte ĩlanga o na yĩmwe ya ũlũsani katĩ wa atongoi onthe vaa Kenya. Maineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ũtũinĩ wa Kĩunduanĩ kũya Makutano Ĩkombe, Nganga ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa Kenya Kwanza kwa kĩla ũkũweta ta kwambatĩsya Akenya koti. Ben Musawe na maũvoo. Atongoi aya nĩmamũkathĩĩe Stephen Kalonzo Musyoka ta mũtongoi ũla ũte ĩlanga ya ũlũsani. Minista Nganga aiweta Akenya ta manoetw'e nĩ koti mwingĩ ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkĩĩwa Akenya nĩ silikalĩ ĩla yĩvo ya Kenya Kwanza. Basi, Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka has been in leadership for more than 40 years. But ndwĩ vandũ ũsomeka nzeti ĩitw'ĩka nĩwooyĩte mũũnda wa mũndũ, kana akosa mbesa sya mũndũ, kana akosa mbesa sya serikali. And if Kenyans want to change this country, we must choose to go for the right people. The moment twekĩa the wrong people in leadership na we expect miracles from them, then we will be cheating ourselves as Kenyans. Even before the last election, we had a contest between Raila Odinga and William Ruto. Na tulikuwa tunajua huyu anapenda wizi na ule hapendi wizi. Na tulikuwa tunaambiwa kila siku. Kĩtuminĩ kĩĩ, atongoi aya nĩmamenda Akenya na Akamba onthe kwĩka ũsakũi mũseo nthĩnĩ wa kula sya 2027 kwa kũmũsakũa Stephen Kalonzo Musyoka tawe president. You must take the conversation about the next election very seriously. Akenya wenzangu, I want to tell you, it is a matter of our lives. Because in the history of the world, there is no government that has developed its country through overtaxing its people. Na kĩu nĩtũtavĩtw'e, tumeambiwa kila mahali. Ũla waĩ MCA wa Matũngũlũ East nake nĩwamenda atongoi ma makanisa na Akenya onthe maiketĩkĩle ũkengeka ĩngĩ mwakanĩ wa ũsakũani wa 2027. Aiweta mbaĩ ya Mũkamba kwa yu ta yĩ na ĩvuso ĩseo. I'm telling you, if there is any time twĩ na kĩndũ kĩseo kĩetiwe mbee witũ, mũndũ ũtaaũya, mũndũ ũtaalala, mũndũ ũtaaya, nĩ syĩndũ syonthe ila siwetawa ta Satani. It is our son, Stephen Kalonzo Musyoka. Mbaitũ twĩ ĩmwe. Mbaitũ twĩ ĩmwe. Mwana wĩva? Stephen Kalonzo Musyoka. Mbaitũ vai ĩvinda yĩngĩ tĩketha na ĩvuso yĩsaũvĩte o. Na ndikũlya mbaĩ ĩno yitũ, ka mũndũ ketawa kaketĩka. Nĩw'e kũyĩwa ĩ, o Akamba ĩ, twĩasya vomwe na vayetwa, vayũmwe na vayetwa, na tũikusya na tũikoota. Nũndũ mbaĩ ĩno no nginya tũlike State House. Na tũikona mũsumbĩ ũngĩ mũseo ta Mwai Kibaki. The only mũfano twĩ naw'o wa Mwai Kibaki nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, amwe ma mũika ala nĩ atei ma kyama kya Wiper kũya Kangundo nĩmendie President William Ruto kũthima ndeto ila ũkũtũmĩa nthĩnĩ wa ndambũka syake na kũkwatĩĩa mũno maũndũ ma maendeeo vate kũvũthya atongoi ala angĩ. Amũika maweta kana atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba ala meũkwata mbau President William Ruto mena kĩeleelo kya kũingĩanĩsya ene nthĩ na atongoi ala angĩ, na ũũ nĩ wonany'o ũte mwaĩlu kwĩ nthĩ ya Kenya ĩvindanĩ yĩĩ maũndũ ma ũteti maendee kwĩvanga kwondũ wa ũsakũani wa 2027. Boni Mũtisia na maũvoo. Kwĩanana na ene nthĩ, ve vata silikalĩ ya katĩ ĩkwatĩe mũno maũndũ ma maendeeo na kwĩvathana na maũndũ ala matonya kũingĩanĩsya mbaĩ ya Mũkamba kana isio ingĩ sya nthĩ ĩno ya Kenya. Nĩtwĩw'aa tũtekwa nesa nĩ ndeto ila syumaa atongoinĩ ma national government ĩla mooka kũũ kwitũ Ũkamba, nũndũ mete developments, na ĩ developments mauma kũũ ona tĩũsyona, na maitia maneena ndeto itaatĩĩka na ndeto sya kũaany'a mbaĩ. Etha nĩ development mwenda kũete Ũkambanĩ, sisyai mwete development syĩ na kyeni, syenekee nĩ kĩla mũndũ, ti kũka ũkenga ene nthĩ, nũndũ ithyĩ nĩtanoiw'e nĩ ũkengwa, na ĩtũkũnaa kula, na ĩtaũsakũie ta wĩ mũsumbĩ, na nĩwatũkengie, na nĩtweanĩiwe nĩ ũvũngũ ũsu. Kwoou, etha vai kĩndũ mũtonya kwona kuma ũsumbĩnĩ ũsu kyũkĩa Akamba, ekai ithyĩ tweteele Kalonzo wa Musyoka, nũndũ nĩtwĩsĩ kana nũkakwatany'a Kenya yonthe. Nake President William Ruto kũĩkĩĩthya kana nĩwethukĩĩsya mwene nthĩ na kũmanya nesa ki mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ isionĩ syonthe. Ndikũlya mũsumbĩ, nĩtwĩthĩĩtwe tũimwona mũno ekalĩte ĩũlũ wa ngalĩ ayĩũtubĩa mĩkutano na ene nthĩ. Nĩtũmũkũlya aume ngalĩnĩ ĩũlũ na aitembea na maaũ vaa ve mwene nthĩ, nĩ kana amanye maliko ala me malelũnĩ, amanye mathĩna ala twĩ namo kũũ, na aithũkũma na ayamba kwia siasa ũtee. Maenda ĩngĩ, President vamwe na atongoi ala mamũatĩĩe kũthima vyũ ndeto ila meũneena mbee wa mwene nthĩ, kwĩthĩwa itonya kũete ithokoo kana kũlea kũeleana kwa kĩũteti ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ ya Kenya ĩteelete ũsakũani mũnene. Ĩla wooka ũtembea, kana ĩla wooka nthĩnĩ wa Ũkamba witũ, aekane na ngewa ya kwenda kũingĩanĩsya ene nthĩ na atongoi. Nũndũ wa kwĩmbithwa kĩndũ kya mbee ĩla ũnavikie kũũ kwitũ Kangundo, nĩtũneewie aneena ndeto mbingĩ vyũ sya Kalonzo, sya kwasya Kalonzo mai na agenda, sya kwasya Kalonzo mai na akili, sya kwasya Kalonzo ti ta mekwĩsilya nesa vyũ. Nĩenda ũkũlya William Samoei Ruto, nĩmũtavye nĩmwĩe atĩĩ, oka kũũ kwitũ Ũkamba, nĩwaĩlĩte ũnenga mwana witũ Stephen Kalonzo wa Musyoka ndaĩa. Nũndũ wa kwĩmbithw'a Kalonzo auma kũũ athi kwoo, kana athi kũndũ kũngĩ, ndaendaa ũneena maũthũku kũhusu mũndũ wĩ mũsumbĩ. Na ve ndeto ũneena we ta mũsumbĩ ikokĩlya kaũ nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya, na mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kana kũkokĩlya kaũ wa mbaĩ na mbaĩ ila ingĩ tofauti. Kwoou nĩngũkũlya andũ ala maũngamĩte board ĩla ya National Cohesion ĩsisye ndeto ĩsu, ndeto ila siũneenwa na asumbĩ na ateti maitũ, nĩkwĩthĩwa tũikwenda kaũ. Na syĩndũ ino imwe siũtwony'a kana 2027 nĩtũtonya ĩsa ĩthĩwa na maũndũ mate maseo. Na nĩngũkũlya pia kanisa ĩneene, nĩ kana wĩse ĩthĩa maũndũ ta asu tũikwenda kũmew'a maineenwa na atongoi maitũ. O ta ũu maenda ateti kana atongoi ala me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza na maumĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũeka ingĩanĩsya ndongoi ya kyama kya Wiper na atongoi ala angĩ, kana kũlulutĩkya ene nthĩ ma ĩlembeta ya Ũkamba kũendeea na ũkwata mbau ndongoi ĩno. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mwanake ũmwe kuma Kitui, Nicodemus Mũĩmi, nũseũvisye mũtandao wa matukũ aa kana website ya kũtetheesya amanyĩw'a kũelewa mbeange mũvango wa kĩsomo kya CBE kana Competency Based Education. Mũtandao ũyũ ũeleetye kĩla kĩlungu kana topic nesa kwa umĩlu nĩ kana kũtetheesya amanyĩw'a kũelewa kĩsomo kĩĩ. Aineena, Mũĩmi nĩwaisye kana aseũvisye mũtandao ũyũ ĩtina wa kwĩthĩa vena maũvalũku kauta kĩsomonĩ kĩĩ, ta alimũ kwĩthĩwa maing'ang'ana mũno na syllabus nzaũ na ũnyivu wa mavuku ma kũsoma kana textbooks nthĩnĩ wa masukulu. Ayĩkwatisya kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya alimũ, amanyĩw'a vamwe na asyai kwa ũkwata kĩsomo kĩĩ kwa ũliku ilasinĩ syoo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Nicodemus Mũĩmi nĩ mwanake na mũseũvya wa mũtandao wa kĩsomo wa kĩndijitali ũla ũlengete kũtetheesya amanyĩw'a na alimũ kũelewa mũno vyũ masomo ma mũtaala mweũ wa CBE. Mũtandao ũũ kwa ĩsyĩtwa Vision Footprint ũseũvĩtw'e nĩ mwanake ũũ no kana kũelesya kĩla kĩ mavukunĩ ma CBE kwa ũliku, kwĩsĩla ũelesyo mũliku na ĩngĩ kwĩsĩla nzĩa ya mavisa na vidio kũtetheesya amanyĩw'a kũmanya ũelesyo wa masomo mbeange. Kĩsomo kĩla kĩkw'o kĩna shortcoming mbingĩ. na isyo ngũthi kũ address, na isyo tũkũ address ithyĩ ta andũ. One, tũ address issues sya mavuku, vala tũkwenda wĩthĩe system ĩla twĩ nayo ĩna syĩndũ itatũ, na isyo ngũthi ũ break down. Ve happiness. Happiness yathi ũnengane, wĩthĩawa interact na happiness, no wĩthĩwe ũtonya kũ access all our content. Na content itũ nĩ purely for education. Na we are very open to increasing ama kũ include any other text ĩtonya kwendeka. Joy. Joy nĩ wa kũtetheesya content ĩla wamina kũsoma. Ũkethĩa content ĩsu wamina kũsoma, ĩla mwĩ na class-inĩ we ta mwalimũ, ta mwana, ta mũsyai, mwĩnaelewa, no mwĩthĩwe mũtonya kũ get that text, mũimĩ paste vala ve Joy, na Joy akamũnenga image kana video of such a learning. Nicodemus nĩwaweta kana akwatie ĩsilya ĩtina wa kũmanya kana kwĩna mathĩna nthĩnĩ wa walany'o mweũ wa masomo wa CBE, na mũno vala amwe ma alimũ mate na ũmanyi wa kĩla kĩ masomonĩ ma CBE, na ĩvindanĩ ĩĩ masukulu maingĩ mate na mavuku ma kwĩana. Vala aweta kana nũkwamini kana mũtandao ũũ nũtonya kũtetheesya alimũ na amanyĩw'a vamwe na asyai kũmanya kĩla amanyĩw'a moo maendee na kũsoma ĩla me kĩlasinĩ. Syana syĩ need syambĩĩe kũtembea kana kuma sukulu kwoo. Sukulu yĩ need o kwĩthĩwa na projector. Na yamina kwĩthĩwa na projector, ĩkethĩawa ĩla twambĩĩa kwĩka live transmission, mwalimũ nĩ kũa ticket, kana ona mũsyai nĩ kũa ticket. Na amina, ũkethĩa meteele event itũ yambĩĩa, bora mena projector, no meke live transmission. Na ĩsu ĩketha ya cut a lot of cost na a lot of challenges na inconveniences. Nĩwongela kũweta kana mũtandao wĩ na masomo ma walany'o wa CBE wĩ w'oka na ũseũvĩtw'e kũtetheesya kũelewa kwa mĩtũkĩ, na kwĩanana nake nĩ kana ethĩwa mũvĩa wa kĩsomo na anene ma masukulu nĩmatonya kwosa ĩtambya ya kũtata kũsomethya kwĩsĩla ũtũĩka ũmwe wa mũtandao, mathĩna maingĩ ala mekũmbĩlĩte CBE makathela kwa kĩwango kĩnene. Suppose mwalimũ akethĩwa atonya kũseũvya content, for example, nĩweethĩwa aenda kwĩka kĩndũ kya CBE na nĩ different from the field ĩla ũsomeete we mwene. Kwoou ĩla enda ũthi kwĩka kĩndũ ta kya home science, na ndena any good knowledge about the home science, no asome content ĩsu, through maũkũlyo ala ũkũseũvya. No amĩkũlye maũkũlyo, na amina kũseũvya lesson plan ĩsu pia, aka generate some content in form of a video or images, ĩla ũtonya kũtetheesya syana kũelewa kĩlasinĩ. Amwe ma amanyĩw'a ala mavikĩte kũsoma na mũtandao nĩmaweta kana thĩna wa ũnyivu wa mavuku masukulunĩ ma kũsoma nĩ ũthela, na kũtũmĩa mũtandao nĩmakũeleangwa mũno mbeange kumana na kũsisya mavisa na vidio ila siũmelesya kĩla kĩ mavukunĩ asu maliany'a na ũelesyo wa mwalimũ. In some set books, there is some content which even if the actors come in the school to act for us, it is not possible for them to show us. There are some places they cannot perform. But you see, dramatization, which is just caused by the technology, it helps us much to learn. Shuleni hakuna vitabu, then mnashare book moja, mnashare watu class moja mko na streams nne, alafu every stream iko na book kama tano, so haikui rahisi ku access hizo vitabu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kyumwanĩ kĩĩ, mbua ĩlikile kyumwanĩ kya katatũ yambĩĩsya kua ene nthĩ ma kĩsio kya Ndetanĩ kĩla kĩ wodinĩ ya Kĩkũmbũlyũ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Makueni nĩmambĩĩisye ĩseso ya kũvanda nyeki sya mĩthemba kĩvathũkany'o kĩsionĩ kya eka 15 kĩla kĩ kĩsionĩ kĩu kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko ala maanangiwe nĩ ũĩthya wa indo kũvĩta kĩasi. Ĩseso yĩu yĩkonia kwĩnza mĩtaũ kĩthekanĩ kĩu, kũũngamya kĩw'ũ kĩla kĩsembelaa ĩũlũ wa kĩsio kĩĩ, nĩ kana kũkwata mbau ũĩthyo ũla mavandĩte ala, kana vala moonany'a mũĩkĩĩo myei kauta yũkĩte meĩthĩwa matonya kũketha lĩu wa kwĩana kwa indo syoo kĩsionĩ kĩu. Ken Mũlinge na maũvoo. Mĩtaũ ĩĩ ya nusu circle na mĩtaũ ĩngĩ ya kawaida ĩla ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Ndetanĩ menzĩte nzikaĩonĩ sya kũteka kĩw'ũ kya mbua kũmesya nyeki isu kũtũngĩa mawĩthyũlũlũko ma kĩsio kĩĩ kya eka 15. Vaa maelesya ũndũ vaanangiwe nĩ ũĩthya kũvĩta kĩasi wa indo ĩvindanĩ ya vau mbeenĩ. Tene vandũ vaa vanatũaa ve ĩng'alata ĩnene, nũndũ vanatũmĩawa na andũ kwa kũĩthya, kũthaũsya ana kũthaũkĩa. Weethĩa yu nĩw'o tũnoosie ĩvuso yu ĩla ũtoonĩ ĩnookie. Twaea ngewa namo, na matwĩa nĩmatonya ũtũseũvĩsya. Nĩtũneekĩie vitii, nũndũ nĩtũnenzie level, twenza these smiles, na nĩtũvandie nyeki, na ĩndĩ kĩeleelo kitũ kĩnene nĩ kũvaseũvya. Navu mbeenĩ kĩnaĩ kĩthũku, ona tavingũie indo tinakwataa kĩndũ. Sinekaa kwĩthĩa no mamĩtĩ mameie, lakini tina mũvea nĩ kwĩthĩa nĩtĩkwona. Mũndũ ũla ũkwatĩwa vava, mbũi yake kana ng'ombe yake, vala yĩũtwawa ndakamĩatĩĩa. Twĩna mwĩao wa kumya mwĩao ũsu na ũyaatĩĩwa nũndũ wa kwĩthĩa mawĩthyũlũlũko aa manaĩ mathũku na tenda ũmatũngĩa mekale ta nyaũ, ta tene ũndũ kweeilyĩ. Joseph Mawau nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma nĩma ikundinĩ yĩmwe kuma kĩsionĩ kĩĩ ĩla yĩthĩĩtwe yĩkwatĩana na ene nthĩ kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa mawĩthyũlũlũko vaa aitũelesya vata wa mĩtaũ ĩĩ. Kĩeleelo kĩnene kya tũindo tũũ tũseũvĩtye, twĩ na ũthanthau wa diameter ya 6 meters kana radius ya 3 meters na ũliku wa futi 1. Kaindo kau kena uwezo wa ũkwata kĩw'ũ, wetha nũtonya ĩka ĩsavu, nĩ ũkakwate kĩw'ũ kya lita 4000 na mbee. Ambapo kĩw'ũ kĩu kĩnasembaa kĩkalika o vaa kyandanĩ kĩĩ kĩ vaa na kĩivikĩĩa na kũthi, lakini maima asu monthe ũndũ mũkwona mamina kũkwata kĩw'ũ ku na tũmavandĩte nyeki ĩsu, ona nĩ benefit kana nĩ ũseo wa kĩsionĩ kĩĩ, ũndũ kĩw'ũ kĩu kyamina ũnyw'a vaa, ona nũkwona kĩsio kyavikĩĩa na kũvĩndũka. Mwene kĩvĩla wa ikundi yĩĩ, Alex Musyoka, aiweta mwolooto ũla methĩĩtwe maitũmĩa kwĩka mĩlati ta ĩĩ wĩthĩĩtwe ũyuma kũla kwĩ ene nthĩ. Ta ĩsirika ya UDA, tũmbĩlivĩaa kana ene nthĩ nĩmo me na kĩanda kĩnene katika kũmina mathĩna ala me namo, kuliko ithyĩ ta ĩsirika kũka kũmea ĩkeni kĩĩ nĩkyo kĩseo. Twendaa kwĩkala nthĩ namo twĩseũvye ĩla yĩtawa community structures kana participatory rural appraisal. Yu ta silanga ĩno yumanĩte na woni wa community. Yaĩ katika woni woo wa mwaka ũũ, na ithyĩ ta ũtoonĩ takwatĩanĩa namo twamantha funding nĩ kenda tũtonya ũmatetheesya, tũtetheanĩsye vamwe maĩlye mũradi ta ũũ. Mũtongoi TV kuma Ndetanĩ Kĩkũmbũlũ North Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩsonga na mbee, wĩtano nĩwumiw'e kwĩ silikalĩ kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kwĩkĩĩthya kana andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, na mũno ala matew'aa kana kũsoma, nĩmakwata maũvoo kana livoti sya kĩmbene, na kwĩkĩĩthya livoti syoo syĩ ũsũvĩonĩ vate kũkonw'a mũndũ wa kũmaalyũlĩla. Kwonana na ikundi ya Seya Youth Organization nĩ kana namba nene ya ala mekalaa na mamutha me mwanya nĩmethĩĩtwe maitiĩlwa ĩtina yĩla meũmantha mawĩa maovisinĩ ma silikalĩ kana ma ũiiti nĩkwaĩwa nĩ mashine sya kũmatetheesya. Angelina Musenu kũtũelesya. Neenea kĩkalonĩ kĩ mwanya na kĩla kyetetwe vamwe na ikundi yĩĩ ya mũika ya Seya, kũneenanĩsya mĩao ya mĩkũmũkanĩlye na kũsiĩa livoti sya kĩmbene kana data kũnyaĩĩkw'a, na yĩla yĩkonetye ala mekalaa na mamutha me mwanya yu nĩmaumbũla kana ala matoonaa kana kwĩw'a nĩmanyamaĩkaa mũno maimantha maũthũkũmi maovisinĩ ma silikalĩ kana maũndũ ma ũiiti. Utapata daktari yeye mwenyewe hana ujuzi wa kucommunicate naye katika ile lugha yake. Sasa ni lazima atachukuliwa third party ambaye atakuja, ataongea. Sasa ukiangalia hapo, itakuwa hiyo privacy hiyo itakuwa hakuna. Kwa hivyo mimi na urge labda serikali pia katika hao madaktari wetu ambao watafunza, wawe baadhi yao pia waweze kuwa na ile knowledge ya kuweza, yaani wanaweza kupata lugha ya ishara, waweze kujua. Nĩmaweta kana yu Act ya mwaka wa 2019 nĩyaĩlĩte ĩkĩĩwa mawalyũku na kũseũvw'a mĩao ĩla ĩtonya kũmatetheesya ala mekalaa na mamutha me mwanya. Inamuundermine sana. Yaani ni kama pia rights zake mnamnyima. So it is my urge to the government, the national government and the county government to make sure that the rights of persons with disabilities when it comes to disability, hiyo cyber crime, zikuwe implemented to the maximum. Tusikuwe tu tunakaa kila siku tukifunzwa, tukisema, and no action is being taken. Nĩ kumana na kĩu, silikalĩ nĩyakũlw'a kũseũvya masinĩ syĩ mwanya sya kũĩkĩĩthya kana ala me na mathĩna ma kwĩw'a kana kũneena nĩmatetheka kavindanĩ kala makũmantha maũthũkũmi nĩ kana livoti syoo syĩkethĩwe ivikĩĩa mũndũ wa katatũ, ũndũ ũla ũtonya ũtuma inyaĩĩkw'a nĩ kumana na kũkosekana kwa mawalany'o ala maĩlĩte. Jambo ambalo tuna push for, to be precise, is how best persons with disability wanaweza ku access information. Maanake sheria yetu imeongelelea access to information, but haijakuwa very specific. Watu ambao wana challenge like visually impairment, ni vipi wanaweza ku access information. So the main agenda here is to push for a tailor-made Data Protection Act yenye itakuwa usable to every person despite of their challenges that they have in their lives. They are varied, and For that case, they need so many ways in which they can be able to understand what is in the policy document. For those who are visually impaired, how are they going to access or learn about the policy? Do we have audios which can share that information? And apart from that, we also have those who have not managed to get access to formal education. Do we have a Swahili version of the same, where they can be able to understand what is in the document and how the document is supposed to protect them? And apart from them, from the two, we're talking about the braille. How can they be able to, can we have a braille which can also help them to read and understand what is in that policy? Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Saa 1 watilĩka na ndatĩka 25 mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtwa Caroline Mweni wa Mũteti, ĩndĩ ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩthĩwa ngĩũnengelelya maũvoo ala me mathangũnĩ. Ndũkathi vaasa.